Untuk lae hami Pak Sianipar, songon na nidok ni umpasa lae, ndang sundat inna pudun, molo tung so saut pe palia, ndang sundat baenon uhum, tung pe sibaenon ndang sadia. Dison ro do hami alealemuna, rekan-rekanmuna hian puluhan tahun yang lalu na bertugas di titik terluar. Jadi tung las situtu rohanami nunga marpesta hita di bagas sadari on, i ma di anaknami si Simon dohot nialapna. Jadi untuk Simon, semoga menjadi keluarga yang berbahagia, senantiasa takut akan Tuhan. Jadi lae, ito, didok rohanami nian, marboha bahenon ma hamu di hami. Jadi ala naung leleng do hita marsaor na jolo di tingki i, angkon alaponmuna do hami tuson. Angkon alaponmuna do hami tuson. Jadi di amang pargonsinami, baen ma jolo amang laguna Lupa pe angka na lupa. Lupa pe angka na lupa. Gabe ma, gabe. Horas, horas, horas. Horas.